pawl cun tulai cun flashlight an ti si hmang. Khami hi zan le ṭangkai zet ih thim ah cun, khami um lo cun feh theih lo ih, khami thaw cun kan bah nawn lo, zin fiangten kan hmu thei. Amah lawngte thlapi kan hmu maw ti cu hmu lo si. Kan hmai lawng kha a engter ih cucun bah lo ko in in hruai. Cule hi can kan thleng kar nga maw, kar hra maw kan thleng ih cumi hnu cun a mei kha ṭauan ci zetin, torchlight kha ṭauan ci zetin hna a ṭuan thotho ih kar betnak ding kha a tleu vivo, tleu vivo, tleu vivo, netabik cu kan duhnak rori kan thleng. Pathian thu cu cu vek si ih zumnak feh dan si. Zumnak hi kan hmailam zate kan thih tiang ding thu theih a ṭul lem lo. Tu kan kar dingmi kha kan hmu ih rinum tein kan kar asile kan kar leh salnak ding kha cu a eng vivo mai. Cucu Pathian in in hruai dan a si ih the whole life, the whole thing, anything thei a ṭul lo. Kan thei dingmi cu Pathian in in umpi ih amah in in hruai. Kan kar tinten Pathian a tel, zumnak in kan feh a si, hmuhmi in kan feh lo a si. Tuni ah, "For we live by faith, not by sight," timi Thuthang ṭha thawn thazaang kan lak ding ka duh ih, Baibal kan zoh dingmi cu kuat hnih Korin a tumpi 5 a fate 7nak te kha kan siar dingmi cu a si. Ziangahtile hmuhmi in feh loin zumnak in kan feh a si. Ca Thianghlim kan zate tlunah thluasuah um hram seh. Thlacamnak kan nei ding. Bawipa, kan lungawi tuk tuni ah minung hi zat, na thu ruangah in tongkhawm aw thei ih a sunglawi kan ti. Vanlam theihpimi khawmnak kan tuah, kan lung a awi, na Thuthang ṭha in sim ding, a nungmi na thu in kan nun hi in khawng ding ih, kan thei dah lomi pawl siseh, kan zum ngam lomi pawl siseh, zumnak hnget ah in hruai ding ih, nangmah duhnak rori, na lunghmui zawng rori ih nitin nun hman theinak ah in hruai ding ti zumnak thawn Jesuh Khrih hmingin thla kan cam a si, Bawipa kan Pathian. Amen. Zumnak tel loin Pathian lunghmuiter a theih lo. Kan piantharnak khal hi zumnak a si. Kan hmuhmi si lo. Jesuh Khrih a thih lai kan hmu lo pi. Zohman kan hmu lo. Amah lawngte Thlarau in kan thei tikah a si ngai, ka sual ruangah a si a thi, ka nei ah a lut ih kei tuar ṭul nawn loin ka ai-awh ah a thi a si timi kan zummi kha zumnak a si. Nitin kan nunnak khal cumi zumnak thotho ih feh ding hi in duhsakmi a si ih, Hebru 11 a fate 6nak ahcun in zumnak tel loin Pathian lunghmuiter theih a si lo a ti. Curuangah tuni ah zumnak thawn kan um maw? Maw kan hmuhmi sign, maw sign kan, cu kan thei hi signboard pawl kha Indianapolis lut ding si le, tuhnu mile 100 le Indianapolis, mile 50 le mile 15 le Indianapolis na thleng ding. Kha kha sign si ih, khami sign cun Indianapolis kha, kan luh ding tikcu caan kha kan thei. Amah lawngte Pathian thu cu cu vek a si lo. Sign in feh kha Pathian thinhengnak a si. Amah Jesuh Khrih in tulai midapde pawl cu, tulai san minung pawl cu hminsinnak sign hi an duh zet. Ka lo sim hai ding, Jonah ih sign bak lo hi sign dang hmuh nan si nawn lo ding a ti. Cumi cu Jesuh Khrih mi, hi amah le amah a rel awmi si, mi fapa cu ni thum le zan thum phum in a um ding, Jonah vekin, ngapi dolh vekin, thlan thihnak kha a va tong ding ih cumi hnuah a thosal ding. Cumi tluk ih sign ropi a um lo. Tuni ah cucu zumtu pawl in kan zum a ṭulmi si ih a dang a um lo. Sign dang kan ṭul lo. Jesuh Khrih cross ah a thi ka hrangah cumi cu sign a si ih cumi kan pom asile kumkhua nunnak kan nei a si. Cumi kha, zumtu Christian 101 a si. 101 timi cu thawhkehnak rori. Cumi um loin kawhhran hi a um thei lo. Cumi tel lo khawm cu social club vek men kan si. Cumi zumnak tel lo ih rawngbawlnak hi cu, ziang ka ti ding, party pakhat rawngbawlnak vek men ah a cang ṭheu. Curuangah hin tusan ah riahsia um zat zetin kan hmu rero mi cu cuvek pawl hi a si sawn ih, zumnak tel lo, zumnak thawn ih kekar lo, zumnak fa si lo mi pawl umkhawm kan tam zet, a hming ih Khristian. Curuangah hi, tuni ah kan nun hi ziangtin kan feh ih kan nun ah hin zumnak kan nei taktak maw? Ka lung a awi zet ih tuni ah hmun hnih ka khawm zo ih tu hi vei thumnak si. Cumi hnuah Sunday School ka zirh ngah bet lai ih nauhak pawl thawn, nauhak pawl panga paruk ka zirh hai ih ka hna ka lung a awi, tuni cun nun man ka nei tuk ka ti. Pachi pakhat te ka suaiter ih John 3:16 pachi suai thiam lo bik in ka suaipi hai ih ka zoh cu ka hnakin an thiam thluh. Ka sim duhmi cu zumnak exercise nak ah hin ka um ngah hi nun man nei ka si ka ti. Zum hmuhmi si lo maw, member khat liarliar minung 500, 1000 um cia si lo nak hmun ah Pathian nih i ko ih zumnak sign si lo, hmuh lo lam sawn in Pathian in amah lawng zoh ih amah thawn feh ding zumnak exercise i tuahter rero mi mi thluasuah tak ka si tiin tuni ah hin ka lung a awi zet a si. Cuvek nun cu na nei ve maw tuni ah? Cumi nunnak taktak hi Pathian ih lunghmuinak ka siar ding Baibal a si ruangah Hebru a tumpi 1 a fate 6 cule zumnak tel loin Pathian lunghmuiter theih a si lo. Ziangahtile a hnenih ratu cun amah cu a um rori a si ti le anih cu teima zetin amah hawltu pawl lawmman petu a si ti a zum tengteng ding a si, a ti. Cucu zumnak umdan. Hmuhmi a si lo. Khakha Pathian ih lunghmui zawng, vanlam theihpimi khawmnak, vanlam theihpimi rawngbawlnak, vanlam thawn ih kekarmi, vancung feh ding tengteng pawl ih kan nun a si zia hi kan hmu theimi a si. Himi mitui kan siarmi Korin kuat hnih hi Paul in Korin kawhhran pawl hnenah vei hnih a cakuatnak si, vei khatnak kha a kuat ih kuat bet ṭul sal ah a ruat, ziangahtile vei khatnak ah khan a kawk hai, cule vei hnihnak ah cun in an ringhlelh lala. Cule zirhnak sual kha a um tikah khi kan siarmi kha chapter 5 si khawh, chapter 3 hrawngah kha, Jerusalem ihsin ṭhahnak ṭheuh kan ti pei cu headquarter ihsin lethmat nei lo ruangah kha Paul kha rawngbawltu a si lo an ti. Cumi cu Farasi pawl le anmah temple ih thuneitu seal a keng lo ruangah kha kan siar hnik ding ih, hitawkah mah le mah fak aw kan thawk sal ding maw? Asilole midang in nan hnenih pek dingmi faknak ca pawl si maw? A ti. Ca pawl si maw? Nanmah hnen ihsin faknak ca pawl an ṭul vekin kan ṭul ve maw si? Nannih cu kan thinlung sungih nganmi kan cakuat nan si, mikip in cuih ca cu an thei ih an siar a ti. Cumi cu certificate si. Tulai ah pastor certificate, license kan ti pei cu. Cumi a nei ve lo pi hi cu ziang lanpi minung sisi, hi cu pomtlak si lo pi ti khan an complain ruangah kha, a kawhhran member lala, amah thusimnak ih piangthar lala, amah khan a din ti kha kan thei si kho, Korin kha khitawkah, dungthluntu pawl ah, kan siar vivo le, 16 ihsin kan siar thawk vivo le kan hmu ding ih, amah ih dinmi kawhhran rori in amah kha an zum nawn lo. A member pawl in an zum lo kan ti men ding tusan ṭong cun. Cutikah kha a cang thei lo, kei hi ca ken ka ṭul lo pi, nanmah hi ka cakuat, ka certificate ṭha bik nan sisi, a dang kan ṭul nawn lo pi ti ih a defend awknak ah a rel vivo mi bung 5nak a thlen ahcun, curuangah hmuhmi a ṭul lo, certificate dang kan ṭul lo, kan zumnak hi kan certificate ṭha bik a si. Aw, tuni ah zumtu nang teh, na certificate hi ziangmi si? Jesuh Khrih na hrangih a tuahmi le tuni Thlarau Thianghlim ṭazik a lo khenmi, sunglam ih daan ngan ṭhepṭhepmi, sunglam ih Thlarau ih hruaimi na si ahcun in, sign kan ṭul lo, a dang certificate kan ṭul lo, amah Thlarau Thianghlim rori hi kan license a si. Kan Pathian hming thangṭhat um seh. Cucu zumnak ih feh a thupit zia. Curuangah sign in kan feh lo, hmuhmi in kan feh lo. Hmuhmi feh cu Pathian lunghmui zawng a si lo. Hmuhmi si loin zumnak in, zumnak timi cu kan hmu lomi kha a um rori si ti theinak. Cule kan ngah hrih lomi kha kan ngah tengteng ding a si ti beiseinak kha zumnak a si a ti. Hebru a tumpi pakhat, a tumpi 11 a fate 1nak ah cumi sawn in kan feh ding a si. Okay, curuangah hi zumnak hi a thupi tuk ta a si, kan thei ta a si. Nitin kan nun ah zumnak kan hmang maw? Zumnak thawn kan feh maw? Kum hi zat kan um thlang si khawh. Zumnak in kan feh ni hi ni ziat a um pei. Ni khat te hman a um lo ahcun tuni ah sual sir in Pathian hnenah kir uh si. Bawipa, keimah cahnak le sign kiangkap zoh in si ka rak nung, tuni ihsi cun in ka confess a si, ka kir a si, ka uankhan a si. Nangmah zumnak rori in feh thei dingin i bawm aw. Kha Jesuh in nauhak nute a damter dingah a pa hnenah zumnak lawng nei aw a ti. Cutikah a pa in, nauhak nute a pa in, Bawipa, ka zumnak ṭhangter aw a ti. Curuangah kan zumnak hi ṭhangter theih, kan zumnak ngah dingin Pathian hnenah thla kan cam thei. Thla kan cam pei tuni ah, Bawipa, si ngai, ka rak ṭih tuk ṭheu, ka lo ringhlelh ṭheu, doubt timi ringhlelhnak thlir in si maw, tuni tiang ka nun ka hman. Tuni si cun zumnak tein ka feh thlang ding kan ti thei a thupi zet. Cumi le kha Pathian lunghmui zawng taktak kha kan lut thei dingmi si. Malte kan zoh bet ding i si le zumnak timi cu ziang a si. Zumnak si lo, sorry, hmuhmi si lo zumnak kan feh. Cumi ahcun zumnak i umdan malte zoh sehla. Mitu Bible kan siarmi ah khan in hmuhmi in feh loin zumnak in kan feh ti si. Zumnak feh timi cu kan thei ding a si lo, to khal a si lo, hngak men khal a si lo. Feh timi cu kekar si, feh hihi. Curuangah zumnak kan ti tikah hin a cangvai a si. Zumnak timi cu a cangvai. Kan feh. Paul in harsatnak, buainak, Korin kawhhran in a ton tikah, ringhlelnak a ton tikah, si lo, si lo, zumnak in feh uh, zumnak in kekar uh, cawl hlah uh, a timi a si i, Mirang ṭong thiam kan tam sawn, kan thiam thluh deuh thawh si i, passive voice an ti ṭheu, a um ciami si loin, himi cu zumnak timi cu active an ti. A active mi, active verb an ti ṭheu mi kha si, a cangvai mi a si. Curuangah Pathian kan zum ve tein kanmah Thlarau Thianghlim a um i, cumi zumnak Thlarau Thianghlim kan pai mi kha van kan kai ding mi hi a cangvai. Cumi cangvainak cun leilung tlun hi kan neh thei. Leilung tlun minung pawl i hmu ban lo mi kha kan hmu ban vivo thei. Kan feh timi cu cangvaihnak cawl lo ti ca a si. James 2:26 ah, ziangahtile thlarau tel lo taksa ruang pum cu thi a si vekin zumnak tel lo cu, sorry, sorry, thilti tel lo cu, thilti tel lo zumnak khal a thi a si a ti. Hi kan taksa hi thlarau um lo cun kan thi cu minung hi in phum ṭul ding. Kan nam thluahhlo mai ding, ni thum hman a daih lo. Minung taksa tlai ziang hman si lo so khaw zi Pathian kan nei lo ahcun ni hnih hrawng cun in hitawk i si hin rim a sia, kan cell parin poh i si khin kan sunglam nam kha suak. Ni thum cun a ti thok. Zarh khat cun a hnang hnai a cang thluh kan taksa hi. Cun thla khat cun a um nawn lo, kan taksa le kan ruh hi a phel aw thluh, ruh lawng a tang. Curuangah, mithi vek hi an lai si le, mithi thlan vek an lai si le, sam lawng, luruh lawng ti vek, hate lawng ti vek hi kan hmu. Kha kha minung kan si. Ka sim duhmi cu kan taksa hi thlarau a um lo ahcun kha kha kan si. Asinain zumnak kan nei le cucu a nung i, hitawk ahcun, nitin kan nun kha thilti in a rel i, hnaṭuan thilti um lo zumnak khal a thi a si a ti. Curuangah nitin hi zumnak i kan nung lawngah hin bawah a dik be um. Nun man kan nei. Pathian lunghmuiternak a suak. Cumi kha feh a si. Kan cangvai maw tuni ah? Cule feh timi cu steady walk, steady hahdam te i feh tu kan feh i hahdam te kan feh cu minung tlai a mak ka ti thei zet cu ke hnih te hi tia te si. Himi ke hnih hin hi tiapi hi a phur hi mak ka ti zet, Pathian thil tuah dan hi a mak tuk. Ruat uhla, hitin kan vak hi duh tawk kan tlan. Cumi kha feh theinak kha hahdam tein, cu kan thei ṭulmi cu hahdam tein feh hi zumnak si. Asinain tlan hi zumnak a si kherkher lo. tlan cak ciamco kan tum ṭheu. Hnaṭuan ciamco, Jesuh hrangah, kawhhran hrangah kan ṭuan tum ciamco mi tla hi zumnak a si cuang lo, tisa ṭannak thotho. Zumnak cu thlarau aw te thei, karkhat ti le karkhat. Jordan tivapi an kan vekin karkhat hnu karkhat ti a kang vivo. Cucu zumnak umdan si. Hmailam saupi kan hmu lo tla si thei. Tuhnu kum 1 ah ziang a cang ding, tuhnu kum 10 ziang a cang ding, kum ziat tiang ka nung ding ti kan thei lo men thei. Amah lawngte zumnak kan feh a si le tuni kan zin a tleu ding. Thaisun hrangah teh, thaisun kha zumnak ruangah a tleu thotho ding, kan bah cuang lo ding. Kan san sung cutin kan feh si le, nun man nei taktak Pathian mi, Pathian hmantlak, zumnak pacang Abraham vekin kekar theimi, Mosi pawl vek, Israel mi pawl, tipi sen an kan vek, Jordan an kan vek ih feh theinak taktak kan hmu. Pakhat te pachi suai sak ka lo duhmi cu nan thinlung ah hmanhmawh ciamco lo a si zumnak hi. Ṭang ciamco khal a si lo. Nan hmu ṭheu ding, khawm ti vek ah, kawhhran ti vek ah, hnaṭuan ti vek ah, hmanhmawh ciamco, to ih to thei lo, a khit ti tawk khi vak, a cang thei kan khawm, a ti sinpi lo ding ti, a kan khawm dan ti vek khi, rawngbawlnak tla khi cangvai tuk. Hrekkhat pastor pawl tla cu ka zaangfah hai zet. An cangvai tuk ih, a ziangziang khal a taw le lu kha anmah a si thluh. Khavek kha zumnak a si cuang lem lo. Zumnak sawn cu ziang ti le dai khep ih um sawn ih Pathian ih zia sawn kha study kha zumnak sawn a si. Amen. Aw, a ring lo ve. Kha, cumi kha, zumnak ih umdan a si. Peter nun kha ruat uhla, Jesuh a thlun rero, a nai bik ah um si khaw, Pathian in, Jesuh Pathian khan Peter, John le James kha a nai bik ah ret ring ti kha kan thei. Khimi khalah hmel danglamnak tlang khalah a hruai, netabik Gethsemane khalah thlacamnak ah an pathum cu a hruai nai bik ah. Peter tla cu makzet tidai tlun tiang tla feh men. Jesuh kha hmui thli le hrang ih Jesuh hmui, "Bawipa, ka ra duh ve," ti, "Ra hen," a ti, feh men. Tidai a feh. "Ka feh thei," a ti. Amah lawngte kiangkap a zoh, thli hrang pawl a zoh ih a ṭih tuk sal tikah cun, "Ai, punghman sual lo, ti thlun ah si kha rak vak rero," a ti, a pil sal ih Jesuh in zumnak malpa ti a kut ihsin a hruai ti kha a run sal ti kha kan thei. Ka sim duhmi cu, khatluk ih Peter Pathian thawn um zumnak ih feh zo ti tlun tiang hman vak kha a ṭuṭet har ve zet kan ti ding tu Lai ṭong cun a ṭhangso a har dan cu kha, "Bawipa, na thihnak ah ka thi ve ding," a ti. Jesuh in vei thum i phatsan ding arkhuang hlanah a cu a cang ngaingai. Khatawk zawn te pakhat te theology te ka lo ṭhen duh hai. Peter in a khalai a ṭong lai ah khan ka ruat ṭheu ih a ṭong lai cia khan a thihpi ngam ding, ziangahtile mi mak a si, mi ralṭha a si. Jesuh an kai lai tla kha nam phuk phawi ih khami puithiam ih salpa hna kha sat cat si kho maw? A ngam tuk Jesuh hrangah ziang hmuahhmuah a ngam ti kha a lang ko. Asinain a ngam vek khan thi ngaingai ta sehla, Jesuh thih cross tlunah khan a kiangte ah rak thi, rak khengbet ve ta sehla, Jesuh Khrih lawng hi rundamnak a si ti hi kan zum har zet ding. Peter in a bawm vek ah cang ding. Khakha Pathian in a thei cia ih bawmtu nei lo, Jesuh Khrih lawng, amah lawng hi lamzin thutak le nunnak a si ti kha tetti a piahnak dingah paralṭha zet Peter kha thih a siang lo, Jesuh in a kiangte ah. Lamlam khatluk ih paralṭha kha a ṭuṭet har dan cu Jesuh an kai ngaingai khami ar a khuang hnuah cun a mitthli a tla hnu cun khui iang a tuah. A ṭhangphawk lamlam lo so khaw. Khi a ni ah hawngte a si, va tlung ih nga siau sal men, nga va dawi sal men. Minung hi zumnak hi khavek si. Tuah ciamco ṭuṭet cih ding kha kan tum lo. Khi tawk lawngah si a va ṭuṭet lai. Jesuh Khrih thihnak in a tho sal hnuah John sungah kan hmuh vekin vei thum tiang kha i duhdawt maw ti Jesuh Khrih in vei thum tiang a ko, a sut hnuah, "Ka lo duhdawt," vei thum tiang rori, khami vei thum hnuah si a ṭhangphawk lai, a zumnak. Curuangah hin, Pathian thu hi vukvak ti dawi vek hi ṭhangso, kawhhran tla hi vukvak ti dawi vek hi pung zurzo ding vek hi a bang ṭheu nain a si lo, Pathian hnaṭuan dan a si lo. Kan pung cak tuk a si le kha kha cu zumnak a si lo sawn thei. Pung lo tuk khal cu mumal lo thu si thei, Pathian umpi lonak. Curuangah khami laklawhte thlarau fimnak, zumnak taktak hi um. Pung tuk le si lo, pung lo tuk le si lo. Tu vek hrawng hi a tawk ko. Feh dan te hi Pathian in hruai dan a ṭha zet ko ka ti. Ka sim duhmi cu zumnak hi a steady zet, a hadam zet i a hmanhmawh ciamco lo. Ka thu sau lo dingin, cule zumnak in kan feh timi cu ṭhumawknak nei ti ca a si. Tu kan feh hi, feh ti thli parah feh um dah lo pi. Hlanlai taingkuat ṭhu lawngte cu kung fu pawl kha kup phiawh kan thiam i, thli tlunah tla an cam i, thingkung hnah pawl tlunah tla, vung ving ving an ti, ka hlanlai kung fu ta China talukka kha kan zoh ciamco kha an va zam nasa hreu ve. Hi tawh kan u Luai, a u le hnen video vek ah vek khan piah hmang zet i kan rak zoh nasa ṭheu u, u Taw Tawng te in, cule u Thawng Uk te in pawl ah, lung a leng lamlam. Khami pawl kha ziang a si ti le, khavekin Pathian in in hruai lo zumnak hi khavek a si lo. Ziang sawn ti le ṭhumawknak ṭhate nei kha a si sawn i, tuah kan ke kan kar kan feh timi tla hi leilung ah hin, hi leilung hin i neh tuk, i phur thei tuk ti kan zum ruangah ke kan karmi a si. Cucu Pathian thu tla cu vek thotho si. Depend a nei ringring. Cumi cu khuitawk ah a depend awk ti si le, hi Bible ah hin a ṭhum aw ringringmi si. Curuangah Bible hi a thupi tuk. Pathian kamsuak thu, a thianghlim, a nungmi, living book kan ti ringringmi cu. Cumi, himi tlunah hin kan zumnak hi a ṭhum. Cumi lawngah hin zumnak diktak a si. Kha, nauhak pawl tla kha, nu le pa kutte an kai lian hna ngam kha, kha zumnak si. Depend an nei. Kannih khal, kawhhran khal, zumtu pulpak pakhat ciar tla hi dependnak kan nei. Cumi cu himi Bible hi kan foundation, kan dependnak, kan palnak, kan ke kan thlaknak hi a si hrimhrim a ṭul. Kan thluak ruatnak men in zumnak a suak lo ding. Ṭha kan ti zawng leilung tlun san ti luang vekin kan feh si le, cumi cu zumnak taktak a si thei lo ding. Zumnak taktak cu Bible le amah Jesuh Khrih lawng i ṭhum awk, cumi lawngah hin zumnak dik kan ngah ding. Feh timi tla cumi cu a si. Thufim 3, a tumpi 3 a fate 6, 7 ah, nan lamzin pawl hmuahhmuah kha a hnenah ap, na lamzin pawl hmuahhmuah kha a hnenah ap awla, amah in na zin pawl a dingter ding. Nangmah ih mithmuh ah fim awter hlah, Jehovah ṭihzah awla thil ṭha lo tlansan aw, a ti. Kanmah own idea, own wisdom, kan fimnak pawl kha hman a theih lo zumnak ahcun. Khami pawl cu siatbal thluh sawn a ṭul kha. Pakhatte in simter hrih uh, zumnak cun lamzin a nei, pathway a nei ve. We walk by faith a ti tikah fehnak zin te kha a nei. Cumi cu ziang a si ti le, zumnak cu hmuh le tham thei thilri vekin a lang ṭheu. Kan hmu lo nain a um ringring. Object a si, thil pakhat vek rori in Pathian person a sinak kha khami ah hin kan rinsan a si le cu zumnak taktak a si. Spurgeon ka rel ringring ih ka uar zet pa a si ih, cu pa in zumnak cu mit nei lo mitcaw a si lo a ti. Hmuh thei lo Pathian kan hmu theinak kha zumnak a si a ti. Hmu thei lo Pathian kha kan hmu theimi kha zumnak taktak a si. Si ko lo maw? Tuni kan khawmnak te Pathian thangṭhat dingin kan hmu lo nain tuah Pathian kan hmu lo nain Pathian a um a si ti mit kan neimi. Khami mit kha himi physical mit si nawn lo. Thlarau mit in kan hmu. Cumi in kan feh si le Pathian lunghmuinak taktak ah kan lut ngah a si ti kha kan sim thei a si. Cule zumnak cu hrambun a nei ringring. Cucu Pathian kamsuak thu a si ringring. Abraham kha, "Suak aw, na pa Terah inn ihsin," a ti tikah khami kha a ṭongkam ah khan a zummi si. Curuangah zumnak timi hi thu lo lakpi, illusion an ti ṭheu, thli lak ih vak menmi zum kan si lo ih, Kannih cu Pathian awkam rori a promise mi, "Ka lo tanta lo ding, ka lo umpi ding, nan hnenah ka um ringring a si, hell na feh nawn lo ding, cross ah ka lo thihsak zo, tu ni khalah hin nangmah lawng na si lo, keimah thawn ka si ringring, raldonak cu keimah ta a si, keimah in ka lo dosak ding," titu Pathian a ṭongkam kha kan zumnak a si, kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Cumi rori kan feh asile cucu Pathian lunghmuinak le Pathian kan hnenah um taktak, Immanuel, nun taktak, kaa men sal nawn lomi kha kan co ngah ṭheu a si. Cule cumi kan feh sile zumnak cun power a nei, huham thil ti theinak a nei ringring. Kan danglam rori, tuni ah kei tla hi mi aa in ruat men thei mi tampi in, Hnaṭuan ding sehla leidan ah hnaṭuan ding ka nei men thei, Amazon ah tla ka ṭuan ding ih 3000, 4000 tla ka hlawh ding ih a hlawh nei lo vekin ka um, ka zumnak ruangah a si mai. Thil dangdang khal ka tuah thei men thei, Pathian in i zaangfah tuah thei lo tla si thei e, ihkhun ah bet tla ka si men thei. Amah lawngte, ziang ka ti ding, ziangah hitin ka ding ti sile, Zumnak ka hmu ciangmi a um tlat mai si. Khami kha power a si. Kha ziangthawn tahṭhim ding tile Israel mi pawl kha Egypt ram in an suak tikah Moses in minung 12 a thlah hai ih Kanaan ram cu va thleng thla hnik uh a ti tikah minung 12, hnam 12 an um ih hnam khat ciar ihsin palai pakhat ciar a thlah. Cutawkah Kaleb le Joshua tla an tel ve. Cumi ah minung 10 lam kha ai an mangkawng tuk. An sabit bawr tla minung pahnih phur a si. Kannih cun mah lakah cun in zianghman lo kan si, kan te tuk, kan neh lamlam lo ding an zum lo. Asinain pahnih te cun Kaleb le Joshua cun tu rori ah la uh si. Pathian in in pekmi ram cu ram ṭha a si, kan ta a si. An danglam. Khami cia so kho leilung tlun ihsin danglam thei. Separate, catlak leilung tlun hmuh dan vek ih hmu nawn lo. Leilung tlun ruat dan vek ih ruat nawn lo. Leilung tlun dan vek ih um menmen nawn lo. Mah duhduh ih um menmen nawn lo. Zumnak rori nung Joshua le Kaleb vek ih feh. Khami kha zumnak taktak ahcun kan danglam a si. Khami kha hitawkah hmuhmi in kan feh lo ih zumnak in kan feh timi cu a si. Cule zumnak cun lawmman, reward a nei ringring. Price of faith timi a um ringring. Cumi cu ziang a si tile kan inn ah kan tlung zumnak in. Minung kan nunnak cu kan mal hnasa, kum a mal zet si lo maw? Baibal in 70 a ti. Cahnak ruangah 80, cu hman cu bangthlak tak, struggle tak si a ti. Curuangah kan thi ding si kho, kan thi hnu le ziangtin kan um ding. Khakha zumnak in kan hmu thei, zumnak neitu cun. Cucu inn ah kan tlung ding. Himi Korin kuat hnih bung 4, bung 5 kha cumi thlir sia reltu ih kan zohmi kha. Hi lei, hi thlam, hi taksa hi siatral hmansehla, kumkhua ih a nung dingmi van taksa kan nei, van inn kan nei. Cutawk feh ding hi thlawp hlo zetin kan hngak a si. Kan Pathian hming thangṭhat um seh. Zumnak cun a rah suak hi kan thei, kan inn kan thei. Leilung tlun hi temporary a si, kan hnaṭuan temporary a si, sum le pai dollar temporary a si, nupi pasal inn le lo, sum le pai a zate kan hmuhmi, kan tham theimi, kan feeling theimi a zate hi temporary a si. Temporary lo cu kan zumnak a si ih, cumi cun vanram ah in thlen a si. Tuni ah Jesuh na zum maw? Tuni ah zumnak na nei maw? Zumnak in na feh maw? Na ṭhaw sehla ih na fehnak ding zin ṭha tein a lo tlet maw? Khami kha a thupi tuk ding. Kha netabik ah ka rel duhmi cu thu pahnih tein ka rel ding ih Kawlram context le US context in. Kawlram context in ka rel hmaisa duhmi cu Kawlram motor mawng hi a har zet, kei tla driver ka rak si dah ih zin a har tuk. Zin a sia tuk, kannih lai cu katṭia hman kha a um lo, Tamu zin hmuah tla kha katṭia a um lo. Cule lilawn le sia ringring ih khimi ṭul ṭheu, tidai kha kan nawl ṭul ṭheu, tidai khi nawl ringring si ko. Hitawkah khawm sumdawng kan um ih kan thei zet ih khami tidai kha zin kan hmu nawn lo pi. Amah lawngte driver cun a zin a thei. Hitawk zawn ka feh le cu a thuk ruangah Queensland an ti ṭheu. An thei thluh, kei khal Tamu zin cu ka baihat nasa ka feh ringring tikah. Hiti deuh in kan feh ih, ti deuh in kan kuih sal ih, ti deuh tlan kan feh, ti sung lala. Tuah Tanbu lam tla kha tam zet ka vek kha khi Tanbu kan ang a khiang a, ziang an ti a, hming ka hngilh cu a, kan feh ringring ṭheunak khi ziang si se an dawlnak lam pawl kha ti kan ringring ṭul cu khi lam pawl kha run kan ral ringring ṭheu khi ziang ka ti ding, kan kaw ne lam kan lut la cun ti kan nawl ringring. Cumi ah hin khat hmaan rori si ko. Nan kan fail lo lawlaw. Ziangahtile nitin kan mawngnak si tikah kha kan thei tuk. Hitawk ah lung ih a tum a um, a te um. Hitawk cu ti a thuk tikah kan thei, kan kuin thei. Zumnak cu cu vek si. Kan hmu lo nan Bible in tleu in pe tikah hitawk hmun ka feh le ka tlu ding. Himi cu Pathian duh lo zawng a si. Himi cu kawhhran nung a si. Himi cu kawhhran lem a si. Himi pa cu thuphan a si. Hi pa cu thuphan lo deuh a si. Hi pa cu thuphan zikzik tete a si. Hi pa cu a tak a si. Hi pa cu a hmaan awter men si ti vek kha kan hliar dang thluh thei zumnak in. Na cal in ka lo hmu ti vek kha si. Ziang zumnak cun khami kha Queensland a thei. Cucu zumnak feh dan a si. Cule US context cun a ti, ca ka siarmi te ah pa fate pahnih an feh, voikhat zan a thim thlang tikah a fapa ṭih tuk a ti. Cucu, "Dad, are you sure we're going the right way? Kan zin a dik maw ka pa, na sure maw?" a ti, ti. A fapa in, "Son, I have been on this way before. Just hold my hand." Ka fapa, hi zin hi ka rak feh mi si. Ka kut kha i kai phot men aw, a ti. Cutin a pa kha a rinsan ih a kut a kai ih zan thimpi lakah cun in a pa in an duhnak ah a fapa thlen. Cuvek si zumnak cu. Kan hmu lo. Asinain Pathian hi a hmu. Pathian in in hruai thim lak khalah a kut kan kai si le hlawhtlinnak ṭha zet ah Bawipa in zumnak ruangah in thlen a si. Kan Pathian hming thangṭhat um seh. Na zum pei maw cucu? Na la ding maw? Na hmang ding maw? Nitin zumnak cu cucu a si. Curuangah tunia zumnak umdan kan zir ngah. Zumnak umdan cu a cangvai si. Zumnak lamzin kan zir ngah. Zumnak in lamzin a nei. Cumi cu Bible amah rori rinsan, Pathian mizia, a thutiam rori, a kamsuak rori ah Abraham in a ṭhum awk vek ih ṭhum aw, feh aw ti le feh men. Cule zumnak cun huham a nei. Zumnak in kan feh ahcun kan danglam rori, Kaleb le Joshua bangin Pathian lungawinak, lunghmuinak rori ah kan cang. Zumnak cun lawmman a nei ringring. Tunia hitawkah na um, na rak thleng. Jesuh Khrih ah na zumnak na ret dah lo a si ahcun, hmuhnak in na feh tinak si ko. Cucu na hmuhnak cincin na feh cun na bah rero ding, na thin tla a har ringring lai ding. Cumi hmuahhmuah ihsin Pathian nih tunia a lo luatter duh. Amah lawng zoh thlang awla, leilung zoh nawn loin vanlam zoh awla, cumi ah hnangamnak taktak na co ding a si. Na duh maw? La aw, tunia. Hmuhnak cun a netnak ahcun hlawhsamnak ah a lo hruai ding. Amah lawngte zumnak cun in hlawhtlinnak nasa zet, minung pawl ih theih ban lomi, a sang zetmi nun ah danglam zetin zumnak cun a lo hruai ding. Mi pangai na si nawn lo ding, normal life na si nawn lo ding. Pathian life, Pathian nun rori ah na um ngah ding. Cucu na tlun ka duh. Cule pakhat le cu na tlun ka duhmi cu zumnak timi cu kan fehnak, kan kekarnak hi hmuh kherkher, Pathian nih in hmuh kherkher dah lem lo. Hmu lo kha kar a si mai. Kawhhran hmaiah ziangtin a cang ding, kan innsang ziangtin a cang ding, ziang kan ei ding kan thei lo. Cule a thei pawl khal in an ruat aw men, an thei ngaingai lo. Thaisun ah ziang cang ding zohman kan thei lo pi. Bum awknak rero men si. Paisa tampi kan nei ding ih, kan khawl ding ih, kumkhua dam sung ka fale ro ka pe ding. Thuphan thotho, thusimtu ah cun in cu tla cu aatthlak tak si a ti. Har zetin a ṭuan ih, cumi a ṭuanmi cu midang hrangah a ṭuan rero ti a thei aw fawn lo a ti. Curuangah zianghman kan ticia lo. A ticiami cu Pathian pakhat lawng a si. Amen. Amah kha kan zum, amah thawn kan feh sile cumi ah hin a ticia van kan feh ding. Kan reward kan ngah tengteng ding. Thuthangṭha kan simmi kan zate Bawipa in thluasuah in pesak hram seh.